أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou pe kontign dan nou liv, le livre de la fin, ki mansionn bann prediksion nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsernan le dernie zour. Anrezistreman pe fer dan Masjid Al-Mufarridin, Beau Bassin, Maurice. Li egalman pou Masjid Al-Hidayah, Plaisance, Mahé, Seychelles, e pou nou bann frer dan Haiti ki koz kreol, pa tro parey kouma nou, me selman zot pou konpran mesaz la, inshallah. Kontiniasion, nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn inform nou ki ver lafin de tan, tou sort kalite tes, tou sort kalite lexame, tou sort kalite sitiasion difisil pou paret. A tel pwin ki sa pou ogmante, ogmante, ki enn dimoun ki vivan, bann dimoun ki vivan, pou swete plito nou ti parmi bann mor. Le profet inform nou egalman ki ver lafin de tan, bann dimoun pou retourn lor ladorasion idol. E parmi bann Arab osi, pou ena ki pou retourn ver ladorasion idol. Nou ena signifikasion hadith raporte par Abu Huraira radiyallahu anhu dan koleksion Imam Bukhari, rahimahullah. Dan bann prediksion ankor ena gran kantite de rises ki pou trouve lor bann later kot bann Arab reste, e sa pou ena kom rezilta dezakor ziska ki lamor vini. Signifikasion hadith, Bukhari e Muslim. Rises pou paret e dimoun pou lager pou sa. Ziska ki enn fason koze, lor 100 dimoun, lor sak 100 dimoun, 99 pou mor. Signifikasion hadith Muslim. Bann Dajjal pou ena plizier kalite, plizier model, enn kantite Dajjal pou ena, ki pou paret avan ler final. Me ler final limem, swivan hadith Bukhari, Muslim, Ahmad, bann hadith otantik, ler final Kiyamat limem, li pou vini kan bann dimoun mwins krwar ki li pou tous zot. Li pou vinn enn sel kou san ki bann dimoun esper li. Bann dimoun pou ankor dan zot bann lokipasion, dan zot bann distraksion, dan zot bann ler kot zot pe rod repo, ki li pou frap enn sel kou. Baghtatan, enn sel kou. Ena mansion egalman ki ver lafin de tan, bann dimoun pou swadizan abiye, me zot labiyman la, koumsi zot pena vetman lor zot. Dan kote maskilin kouma dan kote feminin, e sirtou dan kote feminin. Me dan ler kot pou rann kont, ou mem avan kan dimoun koze, zot pou rod tou sort pretex, tou sort exkiz pou kifer zot pa finn ordonn lebien e anpes lemal. Dimoun bizin ena lafwa, wi. Dimoun bizin fer bonn aksion, wi. Me parmi bizin ena ki ou anpes lemal e ou ankouraz lebien. Ena bann ayat Koran ki kouver sa, ena hadis Ahmad egalman. Me ena enn piez ki Satan inn mete, ki fer bann dimoun negliz sa, ordonn lebien, anpes lemal. Lord la sinp li, ordonn lebien, anpes lemal. Li pa'nn dir, ordonn lebien, anpes lemal e fer dimoun vinn bon. Ordonn lebien, anpes lemal e pran laresponsabilite pou fer, non. Saki nou bizin fer, nou, nou bizin ordonn lebien, anpes lemal. Pou fer dimoun gagn lagide, gagn bon sime, gagn sime lobeisans, sa zis Allah Taala tousel ki kapav fer sa. Nou, nou responsab pou fer lapropagasion, pou donn lagide, pou donn lide de la soumission totale à la volonté d'Allah, pou donn lafwa dan enn Kreater inik, Allah, sa zis Allah Taala tousel ki kapav fer sa. Me, si ou a dire, mo'nn realiz sa, be mo pou fer propagasion. Mo dir bann dimoun, ador Allah Taala enn sel, san zame met asosie ar li. Parski li tousel ki merit ladorasion. Sa mesaz ki tou bann profet inn amene, e sa mem mesaz ki res vre ziska lafin de tan. Me si li rant dan mo lide ki mo pe invit dimoun ver Lislam, la soumission totale à la volonté d'Allah, mo pe invit dimoun ver ador Allah enn sel. Me konbien tan mo pe fer sa, personn pa pe pran kont. Me mo pou dekouraze, mo pou arete. Enn sizesion satanik, sa. Mo pa responsab sa, pou lagide, pou donn bann dimoun lagide. Mo responsab pou dir. E ena enn plas dan Koran, dan Soura Al-Qasas, Les Contes, kot Allah Taala fer sa kler. Li dir, an partikilie pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki twa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze, to pa pou gid saki to kontan. إنك لا تهدي من أحببت. Me Allah Taala, li gid saki li oule. ولكن الله يهدي من يشاء. Savedir, dan kote profet, dan nou kote, ena santiman. To pa pou gid saki to kontan. Tandis ki Allah Taala, li, li gid saki li oule. Apre, ayat la kontigne, parski Allah Taala, li kone ki bann ki merit, ki bann ki merit lagide. Donk, sa lide la, ordonne le bien, empêche le mal, si mo panse ki mwa ki pou fer dimoun vinn bon, mwa ki pou fer dimoun evit le mal, me letan mo pa trouv rezilta, mo pou dekouraze. Fode ki li ferm, fode ki li anrasine dan mo lespri, ki mwa, mo zis kapav donn mesaz. Si bann dimoun la pran mesaz la, bien bon. Si zot pa pran li, pa mwa ki responsab pou fer zot gagn sime drwat. Sa se Allah Taala. E dan tou sala, rekonpans kot Allah gran. Parski si enn dimoun gagn Islam, gagn lasoumision total dan volonte Allah Taala, si enn dimoun gagn lafwa, sa pli bon pou mwa ki later avek saki later kontenir. Kalkile, pou gagn enn ti porsion later, ou mont enn ti lakaz, ou reste, ki kantite bann ane, ki kantite lane ou bizin travay, ou bizin ekonomize. Aster la, si enn dimoun gagn Lislam par ou zefor, par lord Allah, sa meyer ki dounia avek saki dounia kontenir. Letan Allah Taala inn anvoy bann profet lor later, extraordiner. Li anvoy zot avek enn sel fraz: لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Kat mo. E koumans par negasion. Pena exsepte. Savedir, li fer li vinn prop la, pena nanye ki merit ladorasion. Pena ni papa, ni mama, ni mari, ni fam, ni stati, nanye, nanye. Nanye napa merit ladorasion. Parski tou sala kreatir. Kreater, li enn sel. Kreatir, boukou. E nou ador zis sa kreater la. E samem ki sekre, samem ki pe ranpli sa, ki inportan pou nou rant dan Jannat, inshallah. وصلى الله وسلم على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.